limpyo ba o hugaw ang imong kalag? Di ba nakwentahon sa Ginoo pila kanang sikag ampo Ginoo in taon makapasar ta ko sa board exam, Ginoo in taon trabaho ta ko, Ginoo ma-promote unta ko. Nya gapuyo-puyo gyapon mo, sa gyapon kay kabit, sige gyapon mo premarital sex. Ug mamatay ka, dili na mo ipos Ginoo nga natapnat sir ka sa board exam. Unya tuwa kay uyab sige mong tinukhangay way kasal. Pero tapnat sir ka. Limpyo kay kaglawas mo report ngadto sa imong opisina kay kunuhay executive ka, nya hugaw de kay imong kalag kay gapuyo-puyo pa mo anang imong katipon karon. Da hinuktok lagi mo. Pariharata pulos tagi challenge, pulos tagi pahinumduman. Nya mas kuyaw ang silot kung daghan ta grasyang nadawat sa Ginoo. Unya wa gyapon ta maghinulsol.